Takut. Penyambungannya. Jangan takson. Itu nyambungnya lihat di bawahnya. Ngapain sih kalau nyambung? Orangnya turun, Mak. Oh gitu masuk. Terus diapain? Udah. Ini. Persiapan berangkatnya bagi para pelanggan Winasi Listrik Jakarta Solo tujuan Jakarta Pasar Senen yang kemungkinan masih berada di luar beda maupun ruang tunggu, kami persilakan untuk segera menempatkan diri masuk ke dalam kereta dari jalur 4 Belok Utara. Winasi